see laadi-taadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad, aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim iseennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile tunde, siis põleta teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile. Ja nüüd vist käib juba, Ma olen seal vist. Külaline on siin, jah. Külaline on seal tavaliselt, jah. Aga meil on üks pall on raisk puuduma. Üks pall on puudu või? Ma ei vedasin seda laudas. Sa tahaks nagu, et igal ühel oleks oma pall või? No võiks olla tegelikult ju. Ops. Leitud. Mida? Mis saama hakkab siis? Kuna tegemist on ikkagi korvpalluriga esmakordselt meie saates. Juua tahad midagi või? Kuule, juua tahad midagi või? Meil on alkovaba õlle ja koolat, suhkruvaba. Soovib koka, koola. Jaa, see. Meil käib juba ammu. Jah, palun. Thanks. Ja me nagu väga hullult ei viitsi ette valmistada, aga... No see on ikkagi suuremaid ettevalmistusi, mida ma näinud. Ma lihtsalt läksin taha tuppa ja ma leidsin selle. Ega nagu ma ei teinud selle jaoks midagi. Aga kus minu pall on? Üks pall on siin. Vanem hakkab vihta kohe. Opstin. Meil asi käib juba. Meil asi käib, jah. Ma pean mikrit panema. Tere tulemast saatesse. Tere tulemast saatesse. See on Kasper Suurorg. Jou. Kalev Cramost. Nii. Meil on jätkuvalt Lancelot ja Kohver. Ja ma mõtlesin täna teha sellise saate. Hoopis teistsugune saade on täna. Ja see mõte tuli 10 minutit tagasi umbes, kui ma leidsin selle koostulaua siin kõrvaltoast. Boom. Et teeks FIFA asemel ühe mängu 5 minni 2 soti peale. Meil on nagu kaamerasse jääb see kogu üritus või? No nagu... Tegelikult on pohhu, on ju? Tegelikult on suht savi, vaata. Selles mõttes, et nagu... Alustad jah, ma saan aru. Ei. See oli proovikas. Aga ma ei tea, ma alustan. Panite selle lihtsalt siia taha kuidagi või? Ma panin ta kuidagi kuidagi siia. jah, et... Puisas, tohi. Sa ei ole kokku puutunud sellise asjaga enne? Ei ole. Kuule, davai, ma alustan. Ja võita saab ka Vin TV sokid. Kus see näitab? Kes võib-olla on meie saate tihedad vaatajad, siis me oleme rohkem kursis jalgpalliga kui korvpalliga. Aga ka mina olen käinud paar trenni Neissaare juures ja mänginud Ihaste metsaväljakul. Ja päris seda on näha. Näha on. Kas me teeme selle kuradi, et kui rõngast mööda paned, juba on miinus või? No tegelikult võiks ju. Siis läheb suht kiirelt ka. Ja, davai, mul on miinus. 5 nii. Sa paned järgmisena? Ma panen järgmisena siis. Oota, ei, sa paned järgmisena, sest muidu ta viskab muu, nagu, ma eeldan, et sa viskad paremini, sa viskad välja mu. Ei tea, sinna ei tea. Sa tahad, et ma, et sa... Olemas. Noh, palun. Miks ma nagu selle venna järjel peal olema? Reeglid on siuksed. Jeesus küll, noh. Noh, Esmakordne. mine kuradi uurina. Oleme ilusti kaadris kõike. Ei, meil on väga... Siit. Jalgjoonel. No, olgu. Sul on siis nüüd 2 või? Mul on 2, jah. Istudes. Close, noh. Väga close oli, jah. Nii. Ma panen teisest toast. Päris küll see ei lähe iiali ju, noh. Ja siis nagu... 3. 3-0-0, jah. Jep. Väga hea. Hästi prisk. Viies küll. No nii. Kris. Oota, anna mulle palli, ma katsun ära. Kus see pall on? Kuskil siin. Siin on palli vaja ka või? Hopsti. Ja kükitad siin, ei tee sohki. Esimene miinus mulle tundub, noh. Oot, kuule, sa pead kükitama peab. Kindel või? Teeme maha ära. No, teine tera, no. Esimene miinus on kohe olemas, noh. Nii, minu kord, jah. Vaheme siit pleissa tagant, noh. Pleissa ja teleka tagant. Väga rahulik.
ei lähe, noh. ei, minu kord on. Sinu omalt, jah. Ta siit taga. Mis te muidu trennis mängite ka sellist asja või? Ei mängi. 3-2-0. Sul on 0 või? Jah. Vahepeal mingi füsiodega nii mängitakse 5 miinust. Rohkem mingi staffi liikmetega. Okei, muidu oleks nagu kuidagi jube pikk mäng. Jah. Kes esimesena? Oota, meil on midagi sassis. Sina pidid tegelikult vist viskama minu asemel või? Sest ma olin pärast vaspalt. Ühesõnaga, sul ei ole miinust siis või? Ei, praegu ei ole midagi. Viska sina, siis olen mina. Midagi on siin, ühesõnaga tal ei ole miinust jah? Tal on 0 praegu või? Ei, mul on 1. Ma siit diivani tagant panin. Diivani tagant pani mööda jah? See on väga hea. See oli väga vajalik miinus. Oota, aga nüüd on ikkagi tema ju. Nüüd on minu kord või? Ei ole ju. Sina, ma viskan sul, minu kord on nüüd. Aga kui te Graamoga peaks mängima viiekat, Ebareaalne. siis teise miinus endale. Täiesti kuradi. Siis kes esimesena kukuks, sina või? Aga kus see pall on? Jah. Graamoga või? Ei, ma kindlalt mitte. Kes siis? Seal Toom ja sellised. Ja koondises? Ja kes on kõige õigem puukäisi? Ütle sina mulle. Olete mänge vaadanud või? Ma viimast vaatasin jah, ma liiga palju ei vaata ausalt öeldes Kossu. Isaga vaatan. Minu kord jah? Siit, pingi pealt. Seal viimase mängu järgi oleks iga vend. Viimane 5 miinuses. Kõik pallid mööda lõpus. Täitsa lappas jah. Vabalt saime ka peale laadida, kõik olid möödas. Alguses ju nagu täitsa liikus. Kullamäe tegi hästi. Normaalne see, Kuidagi nagu see mäng oli täpselt see, et nagu algus oli esimesed 2 veerandaega olid nagu väga okeid ja siis kuidagi nagu läks lihtsalt allamäge nagu ja ei läinud paremaks ka. Jah. No vähemalt Poolast saime kätte ühe. Jah. Minu kord. Ja üks veel võtta. Ma ei tea kellega, mina viskasin just mööda. Sain miinus endale. Minu kord. Jälle. Täitsa. Palju sul on? 5 täis või? Ei ole, mul 4. Ja siis hakkate teie selgitama 2 peale ju. Ei saa üldse, noh. No nii. Paneme siit ühe, noh. No look põhimõtteliselt, noh. Persse küll, Ma panen seda kuradi petanki. 5. Veel aega. Nii, palju sul on nüüd? 3 või? Telekat katki. 3, jah. Ja mul on 2 või? Ma võtan diisleri positsiooni. Istudes. Jälle. Puutuse? Ei. 4 jah? 4. Läve pakku pealt üks, noh. Teeme äkki panebki kuradi viimase naela kirstu, või? Ei pane raisk. Ise endale pannud. Palju sul on? 3? 3 on nüüd, jah? Pean rõngale pihta saama. Played safe, jah? Lapsi. No nii. Täitsa perses, noh. 4. Proovin põrkega. Minu võit. Teen Fifat parem. Palju õnne, sa võitsid profi korvpallurit korvpallimängus. Järgmine trenn Graamos kohale. Kusjuures sa oled vist teine korvpallur, päris korvpallur, kellega me oleme mänginud viiekat just. Valmo Kriisaga minu meelest mängisime. Kus me Valmoga mängime? Tartus. Dekaardi ees. Mind ei olnud seal vist. Võt siis, kes võitis 2 sotti? Sina või? Joo, teen panuse. Pane siis millegi peale. Kus me panustame selle? Mingi kossu peale, on ju? Ei, ära NBA-d pane Euroliigat pigem. Paneme ikka mingit päris asja. Selge. NBA on iga. Sul seal USAs kõrbes, et sa NBA-d. Kõige mõttetum saate. Ei jälgi üldse tegelikult NBA-d. Ei ole kursis ennast. Õige koss on Euroliiga ikkagi. Mulle ka. Ma olen selles mõttes olen sinuga samas paadis, et... Paneme Bayern Müncheni peale. Jesus Kristus. 2.40 nüüd on normaalne, jah? Kusjuures eile Restart pani... Toobe? Eile Restart pani Stuttgardile 5-1. Kodus. Vart? Nagu jalgpallis. Miks? Kuidas võimalik on? No meistrit liiga. Väga võimalik risk. Nii oli. No nii. Mängime siis
palli ka. Oled FIFA-ga kursis? jah, ma olen ikka alates FIFA 13 pannud. Oled jah? Jah, ma olen räigelt grindinud. Aga viimased 3 aastat ma pole. Tuleb üks sellistest õhtutest või päevadest peale? Ei tee, ma ei tea, mis seis on, pole ammu lihtsalt ise pelanud. Väga pohvilt on. Ja vaata, ma ise kossu teen, eks. Seda 2K-d pelasin ka väiksena ja siis tahtsin kõiki vendi NBA-st ja värki. Aga nüüd, kuna enam 2K-d ise ei mängi, eks, siis ei tea ühtegi venda. Ja nüüd ma pole FIFA-t 3 aastat mänginud, nüüd ma ei tea ka enam väga. Ma nagu... Rohkem nagu ise trennis käinud, jah? Jah, et... Aga sa jalkat ikka jälgid ja nagu saad aru, mis seda küll, toimub. Jah, seda küll. Kõht ka tühi või? Hommikus sõin, aga otseselt pole vaja midagi. Meil on siin süüa ikkagi. Meil on iga kord on siin süüa ka midagi, aga ma ei tea. Mis te tellisite? Pelmenid, palun. Thanks. Ma ise ka nagu hommikus sõin tegelikult, kui nüüd täitsa olla. Oota, kas sa oled... Ilma ühegi sillita. Sa oled ju reisinud vees. Jah. Sa oled 22 või? Jah. Vaatasin järele Wikipeediast ja selle noore vanuse kohta sa oled ju tegelikult mänginud igal pool juba põhjust. Vist nagu 2 kohas, kus profina tahaks mängida, ongi Hispaania osa. Põhimõtteliselt, jah. Ei, samas ikkagi Euroopas ka mingid Kreekad, Serbiad asjad, aga pigem see turg ei ole sinna, et minusugusele mängele. Pigem Hispaania, ma ei tea, Poolas on päris okei tase, siis on, Poolas pole küll Euroliigat, aga ikkagi pigem see Hispaania poole, et seal mängitakse mõistusega veits targemat kossu. Aga mis see tähendab, et sinu moodi mängi ei ole? No ma olen pigem aeglasem, mitte nii füüsiline mängija. Kuigi viimastel aastatel on see füüsilises ka veits järgi jõudnud. Kahvlit on. On ikka. Koort ei ole ainult. Kuivalt, jah? Kuivalt, jah. Lonkab. Saada meil. Aga füüsilisest järgi nagu saab ka aidata ju. Ja, muidugi saab. Jõuksi ja... Ja no vaikselt tulebki. Paned. Midagi. Ma lugesin Wikipeediat sul. Ise kirjutasid või? Ei ole kirjutanud. Ma ei teadnud ise ka on. Ma tean, et Hispaania Wikipeedia on. Aga Eesti oma ka või? Eesti oma ka. Ja siis seal oli kirjas, et... Ma otsin ka. Mingi siuke lause, et sa mängisid Hispaanias tugevast 3. liigas vist. Või 4. 3. vist. See oli, ma olin nagu 2 võistkonna vahel. Et ma olin nagu nii-öelda noor mängija. Ma olin kõrgliiga võistkonna vahel, mis on Badalona Juventud. Ja siis on teine võistkond, kus oli see Prat, ehk siis noored olid nagu 2 meeskonna vahel. Ma treenisin peamiselt selle põhivõistkonnaga. Siis ma mängisin, kuna ma põhisatsi nagu nii-öelda mängima ei saanud, see roster oli nii täis, siis ma mängisin selles nii-öelda 3. tugevaselt liigas siis. Põhilist mängu. Aga kuidas see käib? Sa ju ei... Satsid on erinevad ju. Satsid on erinevad, kuidas sa kokku mängid nendega? Põhimõtteliselt need noored, mingi 4-5 poissi. Meil on nagu nii-öelda akadeemia. Treenime igapäevaselt siis selle põhivõistkonnaga hommikuti. Ja siis õhtuti me läksime siis selle teise võistkonna juurde, mis on siis nii-öelda veits nõrgem. Okei. Aga nad on kuidagi nagu siis nüüd, ma eeldan, et need meeskonnad omavahel seotud kuidagi. Partnervõistkonnad nagu. Okay. Et noored saaks areneda ja siis näha, mida mehed ka teevad. Aga see, tulles tagasi selle Wikipeedia juurde, siis seal oli kirjas, et pärast segadusi Hispaania korvpallis tulid sa tagasi Eestisse, et mis segadused see olid? See on rohkem Wikipeedia teema. Ma otsin selle välja sulle tsitaadi. Ei, see mingi AI on pannud selle teksti. Sa saad ise muutuda ju tegelikult. Pane edit ja... Badalona Leeb Silver kuulus CV Pratis. Segaduste tõttu Hispaania klubides naasis suureuru hooajaks 23-24 Eestisse. Ei, segadust ei olnud. Mind lihtsalt saadeti... Igatahes see on nii pikk lugu, ma arvan, et ei saa midagi aru ka, nii et pole pointi väga. Segadused? Igatahes me tõusime selle... That's why segadused, no? See tugevuselt 3. meeskonnaga võitsime liiga ära. Pidime tõusma tugevuselt teise liigasse, mis on juba päris hea tasemelt. Aga neil ei olnud raha, et sinna tõusta. Siis selle partner, selle nõrgemal võistkonnal. Siis ma ei tahtnud uuesti mängida seda 3. liigat. Targem oli tulla Eestisse laenule. Siis ma tulin see Alar Varraku juurde TalTechi mängima. Et lihtsalt siis mängukogemust saada. Tavai. Ja kuidas erinevus on? Kuidas Varraku juures oli
kuidas seal oli? On mingisugused sisulised erinevused ka, treenite teistmoodi, teete mingeid teistsuguseid asju? No taseme poolest on ikkagi väga suur erinevus selle kõrgliiga meeskonnaga siis. Aga selle teise meeskonnaga siis TalTech, ma arvan, et ma oleks võitnud seda. Või tegelikult see oleks suht tasavägine olnud. Tava ju. Aga see kõrgliiga võistkond on ikkagi Hispaania top 5 meeskonna. Seal on Real Madrid, Barcelona, Malaga. See aeg, kui ma olin seal, nad jäid poolfinaalis kaotsid. Veerandfinaalis võitsid Baskooniat, Raiestet ja Kotsarit. Ja siis poolfinaalis kaotsid Madridile vist 3-1 seeria. See kõik on väga põnev, sest ma olen järgmine nädal lähen Baskimaale emaga. Ja siis ma viin teda vaatama jalgpalli ja kossu. Mis kossu? No, Eesti koss põhimõtteliselt. Raieste Kullamäe vastu. Ei, vastupidi, Kullamäe Raieste vastu. Bilbao ja see Baskoonia. Tavim. Aga sõidame sellega. Mis mänge meil nädalavahetusel on? Pole aimugi. Mis sul enda lemmik jalgpallimeeskond on? Lemmikut ei ole. Premmi vaatan. No nii, poolt hoiad kellele? Liverpool on norm. Mõistlikut. City on enam-vähem, aga nüüd nad on järjest tuppa saanud. Aga kui seal olid mingid Maaresed ja asjad, siis kui ma FIFA't mängisin, siis meeldis. Alarmeerib iseenesest. Algas hästi vaata Liverpooli, et okei. City. Ei tea. No ma räägin, ma jalkat nii palju ei jälgi. Mingi tulemusi enam-vähem hoian kursis. Aga rääkides sellest, siis ju pühapäeval on Liverpool City. Kelle poolt oled? Liverpooli poolt. Õige. Läheme mängima, ma olen Cityga. Kuule, meil on laupäeval on Dortmund München ju. Ja. Ma isegi ei teadnud, et selline asi. Vaatame pullid ära. Täitsa hirmu äratab ju. Andis mulle mingi katkise kontrolleri. Ei andnud, ma ootan, ma kurat ei ole seeski ju. Riget kontroller. Vaata, mis asja. Oota, mis mängu te mängima hakkate nüüd? Hakkame mängima Liverpool Cityt. Okei. See on see kõige uuem või? See on see kõige uuem. See on jah. Seda pole mänginud. No eks nad suures plaanis on samasugused kõik. Nii et sa oled mingi 3 aastat teemal olnud FIFAst, jah? Jah. Ma räägin, see Ultimate Teami teate, eks olete kunagi teinud. Ei ole teinud ise. Korral on proovinud. Seal oli need Foot Champs, seda teada. No igatahes nädalavahetusel pidid grindima, siis seal oli mingi 40 mängu. Ma pelasin ikka full need ära ja ikka täiega. Aega ikka oli sulle? No, pidi leidma kuidagi. See oli tähtsam tol hetkel. Ma saan aru, et ega sul sellest kossust vist pääsu ei ole, ei olnud. Et sul on mingi pool perekond on korvpallurid. Ja mul vend mängib Pärnus, eelmine aeg oli Viimsis. Siis kõik on igatahes kossu teinud, sugulased ka. Ja vend on praegu, noorem vend on Audente spordigümnaasiumis ja isa mängis, onu mängis. Päris okei tasemele. Ei olnud varianti, et lähed jalkasse, jah? Ei olnud, jah. Aga kuigi noorem vend käis jalkas. Aga ülipull oli vaadata. Jalkat? Või nooremat venda? Nagu mõlemad. Tegus? Või jalkat, jah. Pere suhtus sellesse. Mulle reeglilt meeldis mängudel käia. See noorte jalka on pull tegelikult. Miks kaamera nii kaugel on? Et sa näeksid kõike. Ma saan rõvedat tuppa kohe. Seda ma ei usu. Oota, ma eeldan, sportlase aju. Ma eeldan, Kristjan, sa oled Liverpool. Ei. Ei ole? No, ta ütles, et on Liverpooli poolt, siis ma... Niimoodi on. Mingi Cityga vabatahtlikult, jah? Põnev. Haalandiga võib olla. Teagi raisk. Kõigi Dortmundi poiss. See on see, et kui lähemale istu mängid mingi 4 korda halvemini. Tehtud. Tehtud, enne kui pall oli üldse värava see. Kuidas see seda... No reaalsus on see, et see tuleb sulle päris kuradi kole kaotusena. Arvad, jah? Kuidas selle gridi saab teha, keegi teab? Mis asja? Ma kunagi mäletasin see gridi. Gridi? Ei tea, mis gridi on. Ei, celebration nagu või? Jah. See on nagu mingi spetsiom celebration või? Tead seda, ei tea. Mis see on? Me hakkame vanaks jääma. Mulle see vahet ei ole. Ei ole mõtet seletada nii vanale vennale, vaata, gridina.
ma ei tea, miks ma söön, see isegi nagu ei ole väga hea. See pelmeen. Mis ta taga on? No ei tea, noh. Jah, oma värava alla. Oota, kuidas USAs oli siis? Mis seal toimus? Kuidas said sinna üldse? Kuidas minnakse USAsse üldse nii noorena? Joppas sul. Okei. Trash talk'i õppisid USAs või? Igatahes ma olin 12. klassis, mängisin Pärnu eest. Meistriliigasse läksin ja kui ma läksin, igatahes 9. kuni 11. klassini ma olin Audentese spordigümnaasiumis Kossu pärast. Enne olin reaalkoolis ja siis igatahes läksin Pärnusse, et Kossu mängida, läksin Audentese E-gümnaasiumi 1 aasta, olin seal, siis ma lõpetasin 10 ära ja peale siis 10 power shot'i. Mõtlesin, et on õige moment. Teagi reis. Siis kui ma FIFA't pelasin, siis power shot'i ei olnud. Igatahes jah, siis sain scholarship'i sinna ülikooli. Mul oli ülikool asus siis New Yorgis Brooklynis. Kant ja asukoht oli väga ilus, mingi metrooga oli 10 minutit Times Square'ile. Kus sa elasid seal? Ühikas. Või noh, põhimõtteliselt oligi Brooklynis Brooklyn Heights, ehk siis väga ilus piirkond. See on väga kena koht ju. Jaa. Sa oled käinud või? Jaa. See on väga ilus ja sellepärast meie ütleks, et koolil nagu see spordi poolel väga raha polnudki, kuna kõik raha meeldan, mis oli, läks nagu siis sinna nii-öelda kinnisvara üürid ja asjade peale. Okay. Seal oli nagu nii kallis. Poolakul läheb samamoodi tegelikult. Ta läheb rohkem nagu kinnisvara ja mingite saarte peale. Kastist väljas või? Ma pean nagu lähemale minema. No mine, sul on tool, mis liigub. Sa võid sinna ette ka istuda. Igatahes jah. Nii. Ja siis Kossu pool, jõuksid ja kõik olid muidu väga normaalsed, aga Kossu pool, kuna seal on nii palju ülikoole, seal on 3 divisioni, siis on veel need junior college'id, ma olin 1. divisionis, aga seal on ikkagi 350 või midagi sellist, isegi rohkem ülikooli. Siis seal nagu see tase kõigub nii rämedalt ja ma valisin ka natukene nõrgem ülikooli, et loogika on see, et siis saan kohe mängida, vaata. Okei. Aga ei saanud. Okei. Ja siis ma sain aru, et ma nägin tegelikult neid suuremaid ülikoole ka, siis ma alguses mängisime ka tugevamate vastu ja siis ma sain aru, et see USA asi ei ole ikkagi pigem mulle. Et mingitele mängijatele sobib seal. Ja kaua sa olid seal? Olingi ainult aasta. Freshman year oli. Ja selle pealt kohe nagu teed sellise järelduse põhja panema? Jah. See on tegelikult on aus. Ega New Yorgis vist on neid Kaspar Suurorge on vist päris mitu, on ju? Et seal läbi lüüa on vähe keeruline. Aga ma olen aru saanud, et seda ülikoolide Kossu seal ikka tegelikult vaadatakse päris palju või? Et see on nagu teema ikkagi. Seal on ju tegelikult ongi NBA ja siis on see G-liiga, eks, kus mängib siis praegu Henry Drell. Aga pigem jälgitakse enne minu arust seda ülikoolisporti ikkagi. Või kindlasti. Seal on see March Madness ja asjad. Aga mis see nagu suurimad võib-olla erinevused ongi nagu USA ja siis Euroopa nagu sellise mingisuguse, ma ei tea. Veerand on pikem. Mis asja? Ei, seda küll, aga ma mõtlen üleüldiselt selline nagu... mis on põhierinevus nagu? Et miks mängida USAs ja miks mängida nagu Euroopas? Et ma saan aru, et Euroopas võib-olla äkki on tehnilisem ka kuidagi või nagu, ma ei tea, USAs on nagu selle veerandaja pikkuse pärast on ka need skoorid suuremad, aga tundub selline suht lahmimise mäng, vaata. No ülikoolis on tegelikult sama pikku Euroopas, aga lihtsalt seal on 2 × 20 minutit. Siin on ju 4 × 10, eks, NBA-s on 4 × 12. Et mänguliselt mingid nüansid on erinevad, aga pigem just see taktika pool, et Euroopas minu arust see mäng on palju taktikalisem. Et mängitakse rohkem nagu päris Kossu, kui USAs võib-olla mängitakse rohkem individuaalselt või? Ja mulle meeldib Euroopas see fännlus ja kõik see ka rohkem. Kui vaatad meil järgmine kolmapäev on tulemas ka eurosarja mäng. Kui inimestel pole teha midagi, siis ma arvan, et see tuleb äge kogemus. Et Kreekast pidid fännid kohale tulema meil kodusaali Tondirabasse. Et ikkagi seal see asi... No näitab ka midagi, et kui Kreekast tulevad vennad Tallinnasse Tondirabasse, on ju. Äkki me saame selle oma bändilaagri nihutada esimese päeva Tallinnasse, saame mängu vaatama minna.
noh, igatahes jah. aga mul paps on kõva Kossu fänn, vaatab kõike Žalgrist ja kõike, mis on Graamo. Ja tema jutt, miks ta NBA-d ei viitsi vaadata, et no seal ei mängita kaitset ju. Ja ongi tegelikult NBA-s muidugi paljud võivad mitte minuga nõustuda, aga ma arvan, paljud ka nõustuvad. Hea pass. Hea pass. et NBA-s minu arust hakatakse mängima kaitset alles play-offis. Need põhiturniiri mängud, mis on, ma ei teagi palju, kunagi oli 82, ma ei tea, ma räägin, ma pole NBA-ga väga kursis enam. Et no igatahes palju mänge on põhiturniiril üle päeva mängid, siis sa ei saagi väga nagu näiteks Euroliigas sul on iga nädal üks mäng, eks, enam-vähem. Siis see iga mängu hind on palju nagu suurem. Toi. Et USAs on pigem see, et need esimesed voorud nagu viskame lihtsalt üle ja pärast hakkame mõtlema rohkem taktika peale. Toi. Aga kus nagu raskem läbi lüüa on? USAs või Euroopas? Kui me räägime tipp? Ma arvan, et USAs. USAs ikka, jah? Konkurents suurem ja tiime rohkem on, jah? See peab veits teistsugune ka olema, et mida see vend teeb? Aga Genka postitab vahepeal neid. Vanasti postitas vähemalt neid NBA neid tüüpe, vaata, kuidas nad mängudele tulevad ja mis neil riidlased seljas on. Me Euroopas ei ole sellist asja näinud, ma ei tea, kas see on ainult USA teema või? Pigem, Tegelikult võiks olla ju Graamo versus Viimsi. Nad tulevad mingid lillad ülikonnades. Keegi tripp on seljas. Pärlinile tõmbad peale, kuule enne pallriidesse, mul on Pärnu vastu mäng. Ei saa nagu niisama minna. Ei no nüüd ikkagi ütleks, et Eesti Läti liiga on veits arenenud, et meedia ja turunduspool. Eile ka Taltiki saalis, meil oli Taltiki mängina. Oli üle 1000 inimese, mis on tegelikult suht suur asi. See on päris hästi tegelikult ju. Et siis ikkagi me võime öelda nagu suht kindla veendumusega, et ikkagi koha peal nagu käib Kossu palju rohkem inimesi vaatamas kui jalkat Eestis. Jah. Ja no näiteks see viimane koondismäng ka, et ju piletid olid. Ja täismaja oli see? Täismaja oli, piletid taheti veel. Pool aastat on välja müüdud ju. Ja ma saan aru, et oleks olnud tähendab suure. Oleks olnud suurem saal, ma ei tea, palju oleks või noh, palju inimesi oleks tulnud. Jah. Ma sain aru, et läksid, Ergo ütles, et päevaga läksid just välja. Jah. Et midagi mingi 10 000 oleks kindlasti vist täis tulnud. Jah. Vist mahtus mingi 6,5 äkki või midagi sellist. Jah. Mul oli see pilet ja siis mul hommikul öeldi, et kuule, et naise pere tahtis mu sünnipäeva tähistada. Ja siis oleks nagu ebaviisaks olnud mitte minna sinna oma enda sünnipäeval. Ja ma käisin vaatamas ikka. Meeldis või? No esimesed 2 veerand aega meeldisid. Aga nagu atmosfäär? Ei, kõva oli. Ei, no selles mõttes oli ikka väga kõva. Eestis sellist asja näha, nagu, et kus sul ongi nagu see terve gradi Unibet Arena on nagu rahvast täis triiki ja kõik elavad kaasa ja nagu päris asi selles mõttes. Aga sellest ma nüüd ei saanudki aru, et nüüd kas Eesti sai siis nüüd EM-ile või ei saanud? Põhimõtteliselt 2 mängu on veel. 2 mängu on veel ja need otsustavad või? Põhja-Makedoonia vastu ja Leedu vastu. Ma tean, et Leedu pidi võitma kodus Põhja-Makedooniat, mida ta tegi. Et see oli meile soodne, on ju? Jah. No põhimõtteliselt, kui me võidame ühe mängu nendest 2 veebruaris, siis on tehtud. Oleme olemas, jah. Oleme peal. Aga kui me oletame Põhja-Makedooniat kotti saame ja Põhja-Makedoonia võidab ka Leedut. Põhimõtteliselt Põhja-Makedoonia võib võitma 2 mängu. Okay. Mis on nagu kind of ebatõenäolisem, on ju? Ja, aga ega tegelikult nalja ei ole. Nad on ka päris tublid. No nad minu meelest, ma alguses hoidsin seda silma peale, et nad alguses juhtisid ju Leedut päris pikalt. No, seal üks tüüp pani poole, aga 30 Euroliiga poiss. Ja... Aga lõpuks Leedu võttis kodus oma ikkagi. Jep. No, kõik võitmed on põhimõtteliselt meie käes ja touch. No jah, oleks selle vaata nüüd siin ära panda, oleks korras olnud, on ju? Jah, sellepärast see oli kahju, et... Ja pass kiiresse. Pinge maas olnud. Sa tahad seda possessionit endale saada?
ma mängin selle peale, jah. Nüüd nagu statistika mees. Tika-taka. Pärast on hea öelda, ei ma tegelikult nagu numbrid olid paremad. Vaatame numbrid üle. Expected goals oli kuradi palju suurem. Tule vastu. Dortmund mängis eile või? Dortmund mängis eile. Võitsite või? 3-0 Zagrebit. Aga nüüd ma küsin teie käest, et miks te siis rohkem jalkavennad olete kui kossuvennad? Kas te olete nagu mängu pärast või te peategi olema, et jalka meeldib rohkem vist või? Ma ütlen see ausa, ega tegelikult mul ei ole nagu, mina ei tea, ega see jalka on tegelikult nagu ka täiesti mõttetu asi. Ei no nagu millest me räägime, mingi 11 miljonäri nagu veeretavad palli mingi muru peal, tegelikult on suht lamp. Et nagu mulle meeldib võib-olla isegi koha peal kossu vaadata rohkem, sest on nagu intensiivsem. Yeah. Ma ei tea, vaata, nii palju kui oleme käinud mingi Žalgirist vaatamas 2 korda on ju. Ei suurt mängu kossu vaadata on väga-väga koha. Aga... Ei! Sul võtab kõik ära. Aga kuidagi jah, nagu nakkus jalka rohkem. Ja kuidagi nagu põnnidena seal mingi Saksa kanalitega üles kasvanud ka ja siis vaata mingi... Kuule! Nüüd on tehtud. On jah. Oi. No. Saab välja siit selle palli. Sa oled suht surma. Sa ei tea PowerShoti nuppe vaata. 3 aastat tagasi ei olnud neid. Offside. Midagi oli jah. Väga õige. Terane silm on üks näinud. Paneme golden goal'i peale või? 85, vaata kui räägid see Foot Champs ajal, kui ma kunagi mängisin, ma olin ikka full white. Ekraani mingi poole meetri peal. Ägül. Aga kuidagi mul on ka see jalka rohkem nagu lõppkokkuvõttes nagu kleepunud. Tatina ma mäletan Tartus ja siis ma käisin neid legendaarseid Silvo Piir oksendas seal. Kalevi ja Rocki kohtumisi vaatamas, kui nad olid veel legendaarsed. Ja. Aga kuidagi jah. 90-ndale. Shot fake'i oleks pidanud tegema. Tood supersaabid sisse. Jep, Nato Mako. Supersaabid. Jalka minust nagu, okei, ma muidugi olen kossu ka teinud. Koss räägib meeldib, minust jalkat vaadata on ikkagi nii igavne. Offside. Ta on paarisport. Selles mõttes, et ma arvan, et ta on populaarne puhtalt sellepärast, et jalkat vaadates saad muid asju ka teha. Et ta on puhtalt paarisport. Kui sa kossu vaatad, siis nagu naljalt ei lähe vahepeal õllast. Pange golden goal, jah. Aga minu küsimus on see, et vaata Konotšuk nüüd on suht esimene kuradi slaavi nimi, mida sa kuskil rahvuskoondises oled enam-vähem näinud. Ilmselt on keegi veel olnud, aga kuidagi see koss on nii Eesti sport, et miks see nii on, et meil ei ole nagu slaavi nimega korvpallureid. See on hea küst tegelikult. Sest venelased mängivad kossu küll, CSKA-d ja SKA-d ja kuradi. Vastu küsimus võib-olla. Aga ma arvan, et sellest tuleb pigem, et Eestis ei ole häid või pigem need nii-öelda, ma tean, et paar klubi on, aga kuidagi tuleb peale neid kas või neid vene poisse. Lühemad võib-olla. Ei tea, kunagi ma ikkagi mängisin nende vastu, olid paar klubi küll Altjus ja lähme ära saada seal läbi. Oi. Lipp ka ei tõuse ja? No mida ta tõuseb näha? Šoboslai või? Tundub nii. Jalkas jällegi nagu on küll vene poiss väga palju. Jalkas on nii, kõik on vene poiss. Ma sain siis sinu omad ära, ma saan aru, et sul ei maitsenud. Jaapil meelib või ka. Kuule, palju õnne, sa võtsid 2 šotti. Sa saad panustada. Võid panustada üldse? Võin küll. Kossu peale või? No, siis jalka peale või? lase käia. Sama mäng ja
lükka peale. Kui võidad, saad pool võidusummast endale vist või midagi sellist. Pool võidusummast miinus panuse summa. City peab mingit võitma tegelikult, jah. Kuus järjest tuppas on. Viimane oli viik. No. Aga see oli ka selline õnnetu viik, et nad vist juhtisid mingisugune korralikult ja siis lõpuks jõuti viigini. Oota, mis seal allpool veel on? Igast asju. Panem lihtsalt City võidu peale. Üks, et nad peavad võitma. Ma ei usu raisk. Eile pani Van Dijk 81 pluss söötu. Aga samas sul nagu loogika on paigas, et kunagi nad peavad ju võitma, aga kas nad just Liverpooli vastu nagu võidavad siin? Kostus sama ka. No, mis kahtlane, Nii. Teeme Dortmund Bayerni ka. Tehke muidugi. Kumb sa oled? Vahet pole. Vali see. Mis ma oleks Bayern? Ma arvan, et see on vale otsus veits. Kein on ees, jah? Kein on ees, jah? Ta ei liigu üldse FIFAs. Ei liigu küll, jah. Aga Bayern on mu lemmikmeeskond, lihtsalt ma sellepärast valin Bayerni. Kuidas teil... Kein ei liigu üldse ees. Kuidas teil endal satsis muidu dünaamika on? Sa räägid nüüd koondisest või Graamast? No võta mõlemalt. Mõlemad on väga nice. Arusaadav, aga kes need... Täpsustav küsimus oli vajalikud. Et kes need nagu teachers petid on ja kes on siuksed üksikud hundid ja mingi core grupp on ka, kes ängib kogu aeg koos on? Ei no, reaalselt terve võistkond on koos. Ongi nii või? Sellepärast on ülinorm ka. Aga mingi vend staaritseb ka või? Tuleb mingit venda maha sikutada veits või? Ei ole. Kõik on siuksed mitte rahulikud, aga oled kokku ja nii. Jaa või? Ei nagu reaalselt mitte, et niisama räägiks. Ühtegi venda ei ole, keda ei kutsuta kuhugi või? Mingi vend on siin... Ei no Kossus ei ole, aga nii võib-olla jalkas on. Ma olen kuulnud sellelt Leismetsalt, et jalkas on küll mingi erinevad pundid. Kossus ikka mitte, kõik teevad oma vahele. No jalkas sul on sats on suurem ka, on ju? Seda küll, jah. Seal ma tean, et on mingid... Olen kuulnud küll neid lugusid, mis seal jalkas toimub. Need on hoopis teistsugused lood, mis kuradi Kossuga võrreldes. Need ei kannata praegu rääkida. Meil on see füsioterapeut Priit Leismets mõlema vahel käib seal ja siis ta räägib alati, et... Füsioterapeudid on nagu sportlaste juuksed. Meil ongi, tegelikult Leismets ongi väga suur osa nagu meie võistkonnas ka üleüldse. Anna ära punane. See ei olnud vigagi, Ma panen selle knuckleballi. Pane ära. On mul vaja hüpata ka, pole üldse mõtet. Oota, ma teen nii tegelikult. Kunagi toimis see. Pole üldse valmis praegu. Mis nii toimub? Powershot. Hea küll. Aga haige oli see praegu. Oli meta oli see. See on päris hull, jah. 3 venda jooks üle praegu. Ma ei ole sellist asja siin saates varem näinud. Ei oska ise sellist asja tehagi. Ui. Nõelab veel ära ka. Meil on hea see stata, et varjud on ees. See on maailma ilusam stata. Ja ma usun lihtsalt. Kuule, vanad pead panid esimest korda? Ma panin väga hilja. Ma siiamaani füüsiliselt arenen. Et ma olen siuke hiline vend rohkem, aga ma arvan, et 16 aastat äkki. Paid ära, jah? Aga no mingid vanad panid juba, no okei, mini oli mingi 10-aastaselt, kui oli madalamad korvid. Aga mingid panid ikkagi 14-aastaselt ja nii ka, ma arvan. Või noh, kindlasti. Aga mul tuli ikka hiljem. Joo, sul täiesti sulus on käin, see üldse ei liigu see vend. Peale trenni üritasin kogu aeg. Kumb parem tunne on perfektne kolmese sops või pealtpanek? Pealtpanek ikkagi. On jah? See kuidagi tõmbab rohkem käima. Samas tegelikult, kui sa tõmbad ikka hea moviga, paned mingi 3 kotti, siis on ka... No see nagu pealtpaneku momendini üldse jõuda, siis see eeldab ka nagu mingid asju, vaata. Pealtpanek on nagu tühja väravasse, vaata, lööd ära ja see on ikka häbistamine. Paned üle teise venna veel. No sõltub, kui sa kiires lähed, siis see väga palju effortit ei võta. Aga kui sa näiteks ikkagi seal liikluses paned, siis... siis on nagu teine asi.
Kus sa üles kasvasid muidu? Tallinnas. Ei, kus kohas? Nõmmelt. Milline see koduplats sul oli? Maja ees, hoovis. Siuke, suht suur. Pool väljakut. Sa oled nii noor poiss, vaata, et sul päris selliseid platse ei olnud, nagu meil oli see mingi Descardi ees see... Ketid olid katki, jah? Kette ei olnud. Osadel ei olnud laudu. See oli kõva. Mängisid seda netballi. Ja mis veel? Siis kogu aeg pidid vaatama, kuhu sa jooksed. Augud olid asfaldis. Vennad läksid kogu aeg paremalt poolt. Vaadakud lihtsalt ei saanud. Oi. Jeesus küll. Kui tõesti rõve on siin pimedas mängida, jah? No järgmine poolega mängid sina teisel pool. Ma saan aru, jah. Ja siis on päike on ka nagu muutunud. Liigub sinna poole. Ma rääkisin päikesest, ma mäletan seal Lihaste platsi peal, sest metsa sees oli, kus me... See, kus sa oma kuradi rasva alla said, jah? Mul on kulmu lõin pooleks seal. Andrusega jooksime pealt pidi kokku. Kossu mängu ajal, jah? Seal oli nagu niimoodi, et see oli metsa sees oli see plats. Ja siis, kui oli vihma sadanud, siis nagu üks pool platsi kuivas ülikaua. siis, kui oli nagu mitu satsi oli peal, siis pidid järjekorda võtma, et... Palju sul vendi on siin kaitseliinis? Tundub päris palju. Ma mäletan, mingi venna nimi oli Räim. Räim? Räim oli, jah. Räim? Ma ei tea, miks ta nimi Räim oli, aga venna nimi oli Räim. Pere nimi oli? Räim või? Ei tea, miks peaks keegi Räim olema nagu hüüdnimega? Ma ei oska öelda. Jeesus küll, no. Nii ei lööda väravaid, jah. Come on. Aga Eesti liigas nagu kedagi Cramole vastast ka näed olemas või tulemas? VEF-id saime kotti ju lätlastelt alguses. No VEF ja, aga Eestis? Eestis, Väga vist ei liigu, jah? No jah, pigem mitte, aga eks tegelikult raske on ikka. Ei ole enam nii, et nagu vist kunagi oli Kalevis olnud, et teistele satsidele siukse rahulikult 30-ga ära panna. Aga ei, no tegelikult ikkagi raske. Spordile tervislik ka on ju, et sul ei ole ühte floorat. Eile... Ja kõik võistkonnad tegelikult arenevad ja ma arvan, et Eesti-Läti liiga on räigelt tõusujoones viimaste 2 aastaga tõusnud igas mõttes. Ja võib-olla mingite meeskondade tase ei ole nagu päris see, aga just see turunduse pool, huvi ja kõik need, see nagu näitab, et aetakse õiget asja. Eks see oli õige otsus ka, nagu kui Eesti-Läti kokku panna, et muidu tiksutad siin üksi kodus. Jääbki, mängidki seal mingite, ma ei tea, nende kuradi halljala varudega. Üks on sul läbi ja vigastatud. Võib-olla mõned aastad veel, siis isegi nagu annaks leedukatega midagi sättida. Ja, aga lätlased vist mõtlevad ise leedukatega sättida midagi. Mingi võttis ära mõt praegu. Ei näinud mingit olukorda tekkimas. Aga mis su enda plaanid on? Euroopasse ka mingil hetkel uuesti mõelda või? No kui ma seal Hispaanias olin, siis ma nägin selle taseme ära, kuhu ma jõuda tahaks. Et selle põhivõistkonna juures seal oli ikkagi väga meeldis ja palju offside. Et palju seal neid staffi on, kõiki treenereid palju tegeletakse, kuidas igaks mänguks nagu valmistatakse, et see on ikkagi hoopis teine tase. Ja sinna tegelikult tahakski. Mille taga see on, et miks Eestis see tase ei ole selline? Raha ja mängijate tase ja mängijad on vähem ja Hispaanias tehakse, Eestis ka tehakse normaalselt noortega tööd, aga seal lihtsalt on neid rohkem ja talente rohkem lihtsalt. Kui palju sellist asja on, et vaatad, rahulik laupäev on, et kirjutaks, et äkki Kristjan, et Bilbaos ei ole mingit otsa kuidagi. Mis mõt, et nagu... Äkki saad midagi nagu masseerida sealt seespoolt, et
pigem mitte ikka. ei ole seal mingit kuradi. näita mingit kuradi videot või midagi. no see ikkagi on nii agentide põhiline, et tegelikult praegu põhimõtteliselt kohe tulla, et see agendi töö on nii tähtis ja kes su agent on ja kes sul agent on? üks hispaanlane ongi. No väga hästi, juba pool võitu. Oskad kohalikku keelt? Jah. Nüüd tuleb, ma tunnen. Võib tulla küll raisk. Nad seisavad kõik. Võib tulla küll. Jeesus küll. Ma ei hakka valetama, ma olen Dortmundi poolt. Vaata, palju te ise Kossu vaatamas käite? No ma kuulsin, et sa käisid seda koondismängu vaatamiseks. Jaa. Aga me oleme Leedus käinud siin nüüd 2 aastat järjest. 2 aastat. Olen Baskoonia vastu vaadanud. Baskoonia ja Schalgris siis või? Jah. Siis esimene aasta me tegime seal, läksime vaatama. Jõudsime liiga vara kohale. Kuhu? Mängule? Leetu. Jõudsime liiga vara kohale, tegime plaadifirma. Seal tegime plaadifirma, jah. Ja siis teine kord käisime siis niimoodi, et käisime plaadifirma nagu sünnipäeva pidamas Leedus. Ja siis võtsime Boy Pepperoni kaasa. Sest Leedus on siuke üks tüüp, räppar Remis Retro, mingi kohalik siuke kuradi superstaar. Okay. Kohalik Nublu. No, rohkem kohalik Villem Trillem vist. See kohalik Nublu vist on see kuradi OG version. Anna. Ossa kurat. Ma olen alati valesti kõnetanud mees. Ja siis... Keini peale raisk, tere, see ei nii kuna. Ma räägin, see oli vale otsus. Aga see Schalgris Baskoonia mäng on ikka suht siuke... No ikka pooled on eestlased seal saalis, midagi ei ole. Väga palju hästi palju eestlased. Mingid täiesti lambi tuttavaid näeb, mingi Tartust, Tanne linnast. Mingi tuttav on seal nagu. Oba, tšau. Aga ei, väga ägedad mängud ju, selles mõttes. Aga muud Kossu Euroliigat olete ka näinud? Ma tahaks väga minna. Ma tahaks kuskile sinna just Balkanile minna. No see on rets. Et see tundub nagu ikka ajuvaba, mis seal on. Vennad teevad lõket toas ja mingi võrdi. Lõket toas või? Aga seal on kõik välja müüdud. Seal müüdi juba 10 000 seda season passi välja. Partisan ja Red Star. Ja. No küll neid kuskilt järelturult mingisuguse paarisottisega hinnaga saab ikkagi osta. Keera. Laguneb see lõppreis. Oleks see vaid niimoodi päris mängus ka. Kõik on võimalik, no. Bayern küll kõige paremini just mängid ei ole siin minul selle. Rassil oli haige siin vahepeal. Külmetus. Päris? Köhise järgi. Jaa. Nüüd on mängus tagasi. Uudis oli, et läheb Zagrebisse kaasa, aga mängu ei lähe. Hoiab ennast, jah? Poisil on külmetus, jah. Bayerni mäng on tulekul ja mis me siin nullitu. Noh, tehtud. Hopsti. Kes otsib, see leiab. Kein lõi või? Ma ei tea, kes see on. Keinist. Kein on, jah. Suht sihitult jookseb. Siin ei pidanud väga palju liikuma, vaata, sai palli jalga ja tulistas ära. See on kaunis päev. Hoian taga nüüd. Hea plaan. Alati hoidmisega on see, et lõpuks saad ikka tuppa. Oota, kui ma saan aru, siis sul meeskond saatis kutse ka kaasa, et me tuleks mängule või? Jah. Ja tuleks ja oleks rohkem teiega ka või? Mis see tähendab? Nagu käiks rohkem mängudel ja... Jah. Muidugi see annab ka ikka runnida. Pakuti välja küll, aga nagu me enne rääkisime. Halb. Püüdis kinni selle palli. Ja nii. Ma mõtlesin, sa tuled vastu. Op, kõva. Okei, võtame korraks. Võtame paar sammu tagasi.
Igatahes jah. Ei no pakuti välja küll. Ei ole nii. Kane! Chippida oskad või? Nope. Ei. Jah, igatahes jah. Kindlalt, kui kellegi vähegi võimalik ja teil ka, siis tulge palun vaatama. Kuule, teeme teoks. Tõstame selle kuradi kolmapäeva Tallinna. Mulle sobiks hästi, mul 4 päeva hommikul on siin tegelikult toimetust ka, ma peaks niikuinii Pärnust tagasi tulema, nii et mängime selle ümber. Näete meid kolmapäeval Tondirabas loožis, vaadake nagu üles kuhugi, kus on klaaside taga, kus on hästi palju toitu ja tasuta alkoholi. Siis seal me oleme selle Owners Passiga või mis iganes see on. Arvad, et Tondirabas on nii uhke see. No Tondiraba ja see Owners Boxis on. Halb. Õnneks sai. Ebareaalne. Okei. Mina oleks söötnud muidugi. Aga noh, see on mina. Oota, mis kolmapäeva sa tahad tõsta? Vaata, kolmapäeval, meil 4 päeval on see camp selle Windows mehega. Jah. Me pidime kolmapäeval ette minema sinna, et midagi valmistada. Jah. Aga sul ei sobi, jah? Ei, nagu mulle sobib, aga kui me saaks tõsta selle kolmapäeva, sest meil on kolmapäeval vaata see mingi Baltikaidi asi. Kui me saaks tõsta selle kolmapäeva kuskile Tallinnasse, Ahah. et teeks nagu siis... Ma saan aru, et see ööbimine on makstud, sa pead Kaspariga rääkima. No küll ma räägin. Ühesõnaga, mul on ükskõik. Mina võin hea meelega minna Kossu vaatama. See tõsteti suuremasse saali ka. Spordil oleks läinud muidu täiesti full ja sinna poleks keegi ära mahtunud. No aga lähme kurat, vaatame siis. Võitsid ju? Jah, nagu ikka. Harjumuspäraselt. Siin stuudios. Siis panuse kohta. 4,50 Dortmundi koefitsient. Kõlab ausana. Päris hea. Päris hea koefitsient. Kumma kodus on Dortmund? Dortmund, jah. See on nagu naljakas. Okei, paneme selle peale ära. Nii suur koefitsient tegelikult kodumängule Dortmundile. Võida elu sees seda. Me ei ela sellises maailmas. No ma olen aus lihtsalt oma ootuste ja... Uunion Brand. Oma ootuste ja... Seda võitu ju tuleb. Viik tuleb, mingi sitane viik tuleb peale. On jah. Millal see mäng on? Kaupäeval jah. Keegi seda ka maitsnud on? Ehk siis homme. Ma jõin ära seal täitsa asjalik oli mingi jõhvik asi. Näib nagu jõhvik asi. Põiele väga hea. On ju? Joo. Sõi neile verivorsti. Verivorsti jah? Sõin ahjukartulit teile. Peaaegu sama. Tulge saali kolmapäeval. Ei tea, mis kell mäng on 19.30 vist. Piletid saab veel? Piletid on õigelt. Ja tegelikult vist Normitid ei läinud müük. Viimased piletid saada. Nii et kiirustage. Ega siis midagi. Aitäh, et tulid ja aitäh, et vaatasite. Aitäh teile. Tore oli. Väga vahva oli. Kas veel korvpallurit kutsuma kurat? Lõppes ära nüüd. Võib-olla käib veel keegi tea. Fade out on praegu. Üli aeg. See laadi-taadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad. Aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim iseennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paberile tunde, siis põleta nad teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord